Nyob zoo. Zoo siab tau tuaj koom cov ntseeg sawv daws nyob rau ntawm no. Kuv nyob ze ze no xwb tiam sis kuv tsis tau tuaj ntawm no li. Kuv nyob tom Nas Xus thiab kuv nyob Xam Yej, kuv nyob rau pawg ntseeg Khexemanes. Tiam sis zaum no kuv kuj tsis nyob lub zos no lawm thiab, kuv nyob Thaib teb lawm na, ces kuv thiaj li tsis tau tuaj koom nej li. Tseem nyob ze ze tiam sis tsis sib paub li. Kuv xav hu ib zaj nkauj txhawb zog rau peb sawv daws tiam sis mas ua ntej ces kuv thov sij hawm hais peb lo lus ua ntej yom. Kuv xav hais txog kuv lub neej me ntsis thaum uas kuv tsis tau los ntseeg Vajtswv. Kuv yug los rau tsev neeg uas teev dab qhuas xwb, peb lub zos ntawd sab zos peb nyob na, tom Nas Xus no yom, sab zos peb nyob yog sab zos Phu Nas Noj, tsis muaj cov ntseeg li, muaj cov teev xwm kab xwb ces peb ib txwm tsis hnov txoj moo zoo tuaj txog rau peb thiab peb tsis paub hais tias Vajtswv yog leej twg, Tswv Yexus yog leej twg. Ces kuv lub neej kuv ib txwm nyiam nyiam hu nkauj yom, kuv suab tsis zoo tiam sis kuv nyiam nyiam hu nkauj, ces yeej hu lawm li yam nyiam nyiam ces yeej ua na. Ces muaj ib hnub thaum xyoo 2018 lossis 2018 lub 1 hlis ntuj, hnub tim 20 lossis vas thib 20 hnub vas nas this, hnub ntawd ncaj rau hnub vas nas this ces kuv mob yom, kuv mob hnyav heev uas tsis zoo li na. Thaum kuv mob ntawd ces yog muaj ntsuj plig phem los nkag rau kuv, ces lawv yeej ua txhua yam pab tsis tau kuv lawm. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas peb mus concert nyob rau pem pov hauv, ces peb los txog rau ntawm Uv Doos Xais ces kuv mob ntawm ib tag kev ntawd yom. Yog lub sij hawm thaum hnub kuv mob mas pib mob mas yog hnub vas xaum thaum tsaus ntuj 10 moos ces kuv pib mob mus txog ntua rau hnub vas nas this thaum sawv ntxov 6 moos yom. Ces lub sij hawm ib hmo ntawd mas muaj ntau yam tshwm sim rau kuv, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav pab tau kuv li na yom. Lawv ua khawv koob npaum li cas los pab tsis tau kuv, ua neeb npaum cas los pab tsis tau, lawv coj kuv mus rau tom tsev hauj sam los pab tsis tau kuv li. Lub sij hawm ntawd ces txoj kev tuag yuav nqos kuv li lawm xwb na yom. Ces kuv ntshai heev li na, kuv ntshai heev li ces kuv yeej nrhiav txoj kev cawm dim kom kuv dim xwb no ces tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav pab tau kuv li no ces kuv tu siab tshaj plaws. Lub sij hawm ntawd thaum 6 moos sawv ntxov yog lub sij hawm uas kuv tu siab kawg vim tias kuv lub sij hawm tag lawm na yom. Kuv lub sij hawm tag lawm ces kuv yuav tsum tau tuag lawm xwb no ces kuv tu siab vim kuv nyob ua ib tog kev, kuv tsis pom kuv niam kuv txiv, kuv tsis pom kuv tsev neeg ua ntej, kuv ncaim lub ntiaj teb, qhov no yog ib yam uas tu siab kawg. Tiam sis yam uas txawv tshaj plaws mas thaum peb ua neej nyob mas peb yeej nyiaj muaj nqis tshaj plaws rau peb yom. Tiam sis lub sij hawm ntawd peb mus concert los kuj tau nyiaj, tau nyiaj tiam sis mas cov nyiaj ntawd tsis muaj nqis dab tsi li na. Yam tseem ceeb tshaj plaws yog yus txoj sia lawm xwb, yus xav kom yus tau txoj sia tiam sis tsis tau li lawm, sij hawm tag lawm ces kuv tu siab kawg. Kuv hnov kuv ib ce txias ntawm kuv tej yav tes yav taw tuaj txog ntawm kuv ntsej muag ces kuv cia li hnov lawv muab peb txog dua los zawm kuv ib yam li thaum tus neeg tuag muab tus zam tag muab khi khov khov ua peb ntus ntawd na. Kuv hnov peb txog dua zawm kuv ruaj ruaj li ntawd ces lawv zoo nkaus li muaj neeg coob coob tab sis ntsia tsis pom lawm ces lawv cia li xa kuv mus ib ntsais muag xwb ces kuv mus txog rau qhov chaw uas tsaus tsaus ntuj heev. Kuv yeej tsis paub hais tias qhov chaw ntawd nws loj thiab dav npaum li cas tiam sis muaj ib lub suab qhia rau kuv hais tias qhov chaw ntawd mas yog qhov chaw uas yuav mus nyob txom nyem ib txhis tsis kawg li no na. Ces kuv nyuaj siab, kuv xav hais tias, ua cas kuv ua neej nyob es kuv twb tsis tau ua tej yam kev phem es kom tsim nyog los nyob qhov chaw no, ua cas ho hais tias kuv yuav tsum tau nyob qhov chaw txom nyem mus ib txhis, yog qhov chaw teem txim, yog qhov chaw txom nyem mus ib txhis no es ua cas kuv ho tau los nyob tiam sis mas tsis muaj lus cav, yus yeej tsis muaj lus cav li, yus yuav tsum tau nyob xwb. Ces kuv tseem tu siab, kuv nyuaj siab tias yog vim li cas. Tam sim ntawd kuj muaj ib lub suab hu kuv, yog Tswv Yexus lub suab hu kuv. Ces kuv hnov kiag los kuv tseem pw ntawm tsev kho mob, kuv tus phooj ywg nrog kuv ua ke nws tab tom quaj quaj, nws muab xov tooj hu rau kuv niam lawv, nws saib mas kuv tuag lawm na, ces nws ntshai ces nws muab xov tooj hu kuv niam lawm ces nws quaj quaj, ces kuv hnov los ces ua cas nws quaj quaj ces Tswv Yexus lub suab hu kuv hais tias yuav tsum txais yuav Tswv Yexus xwb thiaj li pab tau kuv no na yom. Ces thaum ntawd kuv hnov los ces kuv hais tsis tau lus li lawm. Ces zoo nkaus li kuv tej tes taw nws raug khi tag thiab kuv lub qhov ncauj raug khi tag na, ces kuv hais tsis tau lus li lawm. Tseeb tiag mas lawv saib kuv mas kuv yeej nyob li no xwb, tiam sis mas ntawm kuv tus kheej uas kuv mloog kuv lub sij hawm ntawd mas kuv tej tes taw thiab kuv lub qhov ncauj nws raug khi lawm ces kuv hais tsis tau lus lawm. Ces kuv thiaj li sau ntawv, thiaj li txeeb lub xov tooj uas nws tab tom nrog kuv niam lawv tham tham ntawd los sau ntawv hais tias kuv yuav txais yuav Tswv Yexus xwb thiaj pab tau kuv, tiam sis txhob cia dhau 12 moos tav su thiab, yog dhau 12 moos ces pab tsis tau kuv lawm. Tiam sis kuv kuj tsis paub hais tias lub sij hawm ntawd yog tsawg moos li os, tiam sis mas tseeb tiag mas lub sij hawm ntawd yog 6 moos sawv ntxov. Ces lawv thiaj li coj kuv mus nrhiav cov ntseeg nyob rau ntawm Ub Loos Xais. Ces thaum lawv coj kuv mus nrhiav cov ntseeg ces lawv kuj thov Vajtswv ntiab dab tiam sis dab kuj tsis kam tawm. Ces kuv kuj thov, quaj thov lawv ntshai ib ce si mas vim kuv lub sij hawm yuav tag lawm na yom. Ces kuv yuav txais yuav Tswv Yexus xwb no ces lawv thiaj li muab kuv txais yuav Tswv Yexus ces tom qab ntawd tus ntsuj plig phem ntawd thiaj li tawm lawm. Ces thaum kuv rov qab los tsev, kuv los nyob rau ntawm Xam Nyej mus koom pawg ntseeg Khexemanes. Ces kuj muaj ib lub suab hais raws hauv kuv lub siab ib ntus mas yog lub suab hais tias kuv twb tuag lawm, kuv twb tuag ntawm lub neej uas kuv lub neej dhau los kuv nyiam nyiam hu nkauj ntiaj teb, nyiam kev lom zem, caum nyiaj txiag ntawd lawm. Tiam sis hnub no Tswv Yexus cawm tau kuv rov qab los es kuv yuav ua kuv lub neej li cas? Yog tias kuv rov qab mus ua lub neej zoo li qub es puas muaj qab hau dab tsi thaum uas Tswv Yexus hu kuv hauv txoj kev tsaus ntuj nti rov qab los ntawd na yom? Ces kuv nyuaj siab tau ib ntus rau lub suab ntawd tiam sis kuv ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv pab kuv es kuv tseem nyob ruaj rau ntawm txoj kev ntseeg los txog rau hnub no. Ces kuv thiaj li mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau tim xwb tshaj saw yom. Thaum ntawd nws hais rau kuv hais tias koj puas kam tuaj kawm Vajtswv txoj lus? Kuv hnov dheev kuv zoo siab heev vim kuv xav paub Vajtswv heev na ces kuv tias kuv kam no ces kuv cia li mus thiab kuv tseem kawm, niaj hnub no kuv tseem kawm no es kuv ua Vajtswv tsaug, kuv xav hu zaj nkauj no txhawb peb sawv daws ntsoog ke. Tsis paub tias nej puas tau hnov zaj nkauj no thiab. Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug.